Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Правовое поле» кӑларӑм 8 ҫул тухса тӑрать. Ҫитес ҫул та ярӑма сенкер экранпа курма пулӗ. Кун пирки Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ертӳлӗхӗ Чӑваш Республикин ҫӗнӗ прокурорӗпе калаҫрӗ. Эдуард Гиматов республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӗп редакторӗсемпе тӗл пулчӗ. Журналистсем прокуратурӑна ыйтупа тухсан хуравсем хӑш-пӗр чухне вӑхӑтра килмеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пирки калакан саккуна та пӑхӑнмалла. Ҫӗнӗ прокурор тӗп редакторсемпе килӗшрӗ, пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Журналистсене вӑл раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма чӗнчӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама Эдуард Гиматов 2 эрне каялла пуҫӑнчӗ. Ҫак кӗске тапхӑрта вӑл чылай ӗҫ-пуҫ ирттерчӗ. Сӑмахран, Пӑрачкав тӑрӑхӗнче ҫынсене йышӑнчӗ, усламҫӑсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Прокуратурӑра йӗркеленнӗ ушкӑнпа ӗҫлӗп. Кунта профессионалсем. Татса памалли ыйту чылай, палӑртрӗ ҫӗнӗ прокурор. Алексей Зотиков, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.